Napi manten karyané selain apa? Yang wantah ngukir-ngukir manten dia. Né anu sesain dia ngukir. Untuk ngukir kayu. Oh, ngukir kayu, Bapak. Yén uli di jenis ukiran, ukiran napi manten, Pak, ané ambil Bapak? Ini ukir, wah, jenis ukir né. Nggih. Modelné sako, né, sako. Ukir lambang, pintu-pintu, sanggah, balé, kan. Ngukir kayu manten Bapak serainan napi ngukir napi manten malih? Kadang-kadang ngukir paras, ya. Paras batu putih kadang-kadang. Paras Jogja nika. Ring dija manten naenin makarya, Pak? Ini ampun-ampun né di yén kayu ampun uling pidan di dah yang, oh, niki yén paras putih nika di daerah Kintamani tiang sering di Manguh, di Katung, di Kunjeng. Oh, kénten. Yén araina biasané ngukir kayu ji kuda polih, Pak? Yén kayu biasané yén harian bisa 80, kénten polih. Ampun sué, Pak, ngambil karya ngukir-ngukir niki? Yén ngukir uling sat uling truna tiang ngukir. Uling tahun 70-an pun ngukir. Oh, kénten nggih. Yén kendala-kendalané utawi masalah-masalah yén nak ngukir nika napi manten biasané, Pak? Yén saya ngukir kan biasané yén modal biasané yén ke ngadep atau morong ko kan yén tiang ko biasané modal aja, itu aja nih. Karena sepeda motor ko harus ngelah yén ngajak joh-joh. Kénten. Sedurungné naenin ngambil karya napi, Pak, malih selain ngukir? Mububuan, kénten naenin taler, Pak? Oh, yén ngubuh bébék, iku tiang taén. Ngubuh sampi pidan-pidan, tiang ngukir taén, ngubuh sampi. Oh, ngubuh sampi nggih. Oh, kénten. Ampun kénten, napi manten perluang yén nak ngukir nika, Pak? Yén ngukir, yén ngadol niku kan kayu, kayu. Yén pot, ngotok kan nika. Oh, kénten. Nggih, suksma, Pak, nggih. Oh, nggih, nggih.